Au, npawg tsov, ua li cas tsob ntoo ntawd lam cig cig ne? Tsis yog xob tua ntoo ho. Au, tiag los sav npawg Hma, saib qhov no mas ntxim li yuav tsis yog xob tua ntoo na npawg Hma. Ntshe yog yuav muaj ib yam tsiaj twg los tav wb kev ua phem rau wb ntag lauj npawg Hma lauj. Npawg tsov, phim nyuj vais los sav, phim nyuj vais nyob ntawm tsob ntoo ntawd os. Hloov cev! Ua, ua li cas koj ho ua tau li koj no tsov zog loj? Ua li cas yav hauv ho yog tib neeg, ho yav saud ho yog tsov? Ua, koj kuj tsis yog dog dig thiab, koj kuj muaj txuj muaj ci kawg nkaus li. Pov haum txawj txia, txiav ua kiag ib tug dav li nyug rau kuv thiab soj. Ua, tsov zog loj, ua li cas koj tus li nyug tseem loj zog kuv tus lawm thiab? Koj heev kawg lauj yog. Dav li nyug, koj cia li ya mus tawm tsam nrog tsov ntxhuav tus leej kav tam sim no. Li nyug, koj cia li muab hma ntsuab cuam pov tseg es wb yuav mus tawm tsam nrog tsov zog loj tam sim no. Ua li os tsov ntxhuav tus leej kav. A, kuv a. Rau kuv lawm, tsov ntxhuav tus leej kav. Ua, ua li cas es tseem pub li nyug dai los av tas li thiab ne? Li nyug, li nyug, sawv los, koj puas ua li cas na? Koj tuag lawm los tsis tau, li nyug. Tsov zog loj, koj heev diam puas yog? Yog koj heev no sim nqis los hauv no wb kom txuj soj. Ua li ntawd kiag, niag ntsej muag tsov laus. Hais yam. Ua. Tsov ntxhuav tus leej kav, nej pab niag tsiaj nyaum tsiaj phem ntawm ko, ua li cas tso ib tug tuaj tawm tsam nrog kuv tus tsov zog loj no tas, ces tseem yuav rov qab tso ib tug tuaj dua. Zaum no nyaj nej yuav tuag tu noob lawm lauj. Yog vim li cas kuv mus sib tw tau zeeg ib thiab tau txais txiav rov dawb lub pov haum uas txawj yaj txawj yeem thiab txawj txia xwb, ua li cas nej yuav mus khib tas npaum li? Nej tseem yuav tuaj tawm tsam tuaj muab kuv tua no los? Yuav tsis yooj yim li qhov uas nej xav. Puas tseem yuav muaj ib tug tsiaj twg uas tseem yuav tuaj txeeb kuv lub pov haum thiab yuav tuaj tawm tsam nrog kuv tus tsov zog loj no lawm? Ub, tsis nco qab lawm. Hma Ntsuab, Hma Ntsuab, Hma Ntsuab, koj puas ua li cas? Kuv yeej lawm os Hma Ntsuab, sawv los wb mus, wb tsis nyob rau thaj chaw no lawm. Npawg tsov, koj yeej lawm los? Ua li os. Los wb mus npawg Hma, wb tsis nyob rau thaj chaw no lawm os. Tsuj kiag ntsej muag tsov no mus xwb. Ua, tsov ntxhuav tus leej kav, Ua li cas koj tseem tawm tsam tsis yeej tsov zog loj thiab no? Kuv twb xav hais tias ntshe koj thiaj li yuav tawm tsam tau tsov zog loj no, ua li cas koj tseem swb lawm thiab lauj? Yuav ua li cas lauj? Yuav mus tawm tsam nrog tsov zog loj los xyov yog yuav tsis mus lawm lauj. Tsov ntxhuav daj los tuag lawm, pawv twm dawb los tuag lawm, tsov ntxhuav tuam leej kav los tseem tuag teb tug ntxi kaum nyam ntawm no lawm thiab. Yog kuv tseem mus tawm tsam nrog tsov zog loj ntshe tus yuav tuag tom ntej no ces yog kuv tus dab phim nyuj vais no ntag lauj. Kav liam lauj, ntshe yuav tsis mus tawm tsam nrog tsov zog loj ntxiv lawm lauj. Yus ces ntshe yuav kawg mus ua hma ntsuab thiab tsov zog loj nkawd qhev lauj. Zaum no mus lauj, mus caum hma ntsuab thiab tsov zog loj nkawd tso lauj. Ua tsov, ua li cas tsob ntoo ntawd lam ci ci ne, tsis yog xob tua ntoo ho. Ub, tiag los sab npawg Hma, saib qhov no mas ntxim li yuav tsis yog xob tua ntoo na npawg Hma. Ntshe yog yuav muaj ib yam tsiaj twg los tav wb kev ua phem rau wb ntag lauj npawg Hma lauj. Npawg Tsov, phim nyuj vais los sab, phim nyuj vais nyob ntawm tsob ntoo ntawd os. Tsov zog loj nkawd los sab. Phim nyuj vais, ua li cas koj tseem los tav wb kev thiab na? Koj tsis paub hais tias wb maj maj mus lawm no los? Yog npawg Tsov yog, koj tseem yuav los tav wb kev thab plaub thiab puas yog? Kuv tus npawg Tsov siv tshaj lej heev lawm, koj tseem los tav wb kev thiab ces koj ntev koj ua peb yam, koj luv koj ua ob yam ntag ho. Phim nyuj vais, muaj tus swm zeej dab tsi es koj lam los tav wb kev na? Txav kev wb yuav maj mus. Tsov zog loj thiab hma ntsuab, tos kuv tso lauj. Kuv los ntawm no yog los thov ua neb qhev xwb os. Phim nyuj vais, ua li cas koj hais li koj na? Wb tsis nkag siab li os. Tsov zog loj thiab hma ntsuab, hais li no rau neb na, tsov ntxhua daj los tuag lawm, pawg twm dawb los tuag lawm, tsov ntxhua tuam leej kav los tuag lawm thiab. Yog li ntawd neb tsis txhob tua kuv, es cia kuv mam los ua neb qhev os, es neb txais kuv ua neb ib tug phooj ywg thiab lauj, tsov zog loj thiab hma ntsuab. Phim nyuj vais, koj tseem yog pab niag tsiaj phem uas tuaj tawm tsam kuv ntag puas yog? Phim nyuj vais os, phim nyuj vais, ua li cas nej cov niag tsiaj ntawm koj es yuav siab phem thiab noj nyoos haus txias tas npaum li? Mus hma ntsuab, tej niag tsiaj phem no tsis tas mus ua phooj ywg nrog li os.